E Mog bagi zalem ókkole Ruáingga maa bóinaindóre basai lofán goríyoré ze zagar mazé át di nofaré, éndila zagar mazé át diyóre bisari cúna cañdi thiañ fuicá bekkún bair gorér ar mozlum maa bóinainde hañdi hañdiyoré zanar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorálla aziya kessú Ruáingga koumor hóbor loiyaré aigiyí. Kessú hóbor Malaysiar midiyar mazé leikké añárar Arkanor Ruáinggar babote, ar kessú hóbor Arkanottú Ruáingga ókkole ehón soledde hálotor uore zanai de endila hóbor hóbori. Te incállah añára sidá cúru gorí. Aziya tarík óilde 13 tarík, 8 mac, 2024. Te foila cúruttu zaniyum de yián decór bútoror hóbor báiyain ól. Te decór bútoror hóbor óilde hondila hoilé Mongduttu kessú Ruáingga koume zanai de endila. Endila Mog bagi zalem ókkole Ruáingga koumore ze zagar mazé larái soledde zaga ókkol asé, zaga íinottú basai lofán gorí, endila sef zagar mazé, hefazoti zagar mazé loizafán gorí, endila duniyar muúntu nathok goríyoré dahár. Lekin éçe zeén ítara Ruáingga koumoré loizadde asé dóri dóri, onorá fotó mazé, bídiyo mazé boóut beci beci dekíba. Buijjóné, endila manúic ókkolóre loizadde éçe bóle, zeggún néki Ruáinggar maiyafuain, morotfuain zeto kisimor asé eriya, ítarattú tuwai baár gorí mobáil loféler, thiañ loféler, cúna cañdi loféler, yárbaade ar kessúre dhoilla boroilla hóraf ilzam hosúri lagaiyóre ek hotá kidnap gorí tulí loizargói, yían hoiyóre Ruáingga koume ocántir sáñte zanar. Bólke yar bútore Mog bagi zalem ókkole cótor uore uore Ruáingga koumore tulí loigiyé goi, dóri loigiyé goi, mani ki nohó, hefazoti zagar mazé ítarare loizafán gorí goríyoré. Buijjóné ziya, ziín néki hoicca hoicca morotfuain ókkolóre. Te yárbaade aró kessú endilaye zanai de keén hoddé hoilé endila Mongdu thounottú endila yar bútore yó endila kessú Ruáingga ókkolóre ki goijjé ítara dóli loigiyé goi hoddé endila zana giyé, ziínor mazé néki sair zon Ruáingga. Buijjóné, ek lombóror mazé Anuwar Cáh hoddé íbare, Anuwar Cáh hoddé íbar tinnúa fuain ó asé, ziínor mazé néki ekzonor nam Ishak, ar ekzonor nam Háfizu, ar ekzonor nam óilde Azim. Buijjóné, ítara sairó zonore Mog bagir torfóttu kidnap gorí tulíyoré loigiyé goi, ítara mani Mongdu thounor mazé táke de endila. Te ítara óilde hodún bekosúr manúic ókkol. Buijjóné ziya, ítara honó fathi loi, honó kessú loiyóre baza nái, honó kessú loi baza nái. Te ítara sairó zonore baffor sair zone inore dóri tulí loigiyé goi de Mog bagir torfóttu bahana diyé de bóle, hoóde Mongdu mazé ziín néki ehón hálot ókkol soledde asé, íinor malumat ókkol hoóde tuáñra duniyare zanor, en hoiyóre ítarare elzam yían lagaiyóre tulí loigiyé goi de. Te yárbaade ar endila Mongdu mazé beca beci zeggún néki maa bóinain ókkolóre ek zagattú ek zagar mazé loizadde asé Mog bagi zalem ókkolór torfóttu. Íinor mazé beca beci Ruáingga koumor thiañ fuicá, cúna cañdi, mani hás goríyoré uggúa maiye bóine enga hañdi hañdiyoré zanadde, aññí tuáñrare mat nofúnaidde, mani ki nohó, bekkúne nosiníle kessú maincé siníba de táibo, iye mani córmadde ítara. Buijjóni yá? Ítarare endila zagar mazé át golai diyóre Mog zalem ókkole nicá hái baade, buijjóni yá? Aññí hotá añáttu zubane loite uddúa córom lager, buijjóni yá? Onorá buzí thani loiba deri. Endila zagar mazé muúntu fisóttu át golai di endila goríyoré kúsari tuwai sar en hoddé gola zuriyoré, buijjóni yá? Mani ki nohó, onorá buzór, íinoré loibar cómot mazé, mani bisaribar cómot mazé maiyafuaindóre, morotfuaindóre lati gucá dhoilla bodhoilla mari mariyoré, kala kala hoiyóre, mani ki nohó, galali gorí gorí, beizzoti gorí goríyoré ítarare endila thiañ fuicá endila tuwaiyóre bair gorér en hoór. Ar e mozlum Ruáingga koume hondila acá borosa raké só báiyain ól, zetará hóbor zana de asé, hámica hoóde, bólke social media mazé post ókkol dóri dóri uddúa duniyar adde Ruáingga koumor lidar activist ókkolóre Ruáingga koume zana. E ziín néki hóbora hóbori añárar zana de asé, iín ó hoói hoóire hoóde tuáñra hoóde añárar lidar ókkolóre ekká hoóde añárar mamalagín hoó na, añárar mani insáf faibólla bóliyoré, añára basi faribólla bóli, maa bóinaindór izzot basaibólla bóli en hoóiya. Hás goríyoré tuáñrar lidar haré mano de, tuáñrar lidar honnúa. Aññí yián de aziya foijjonto buzí nofaillám, siní nofaillám aziya. Buzí faijjó né? Aziya eéngorí Ruáingga koumor uore zulúm ódde, hon lidar uwé tuáñrálla ki gorédde, 1% tuáñrálla bálai ódde dehónne. Aññí eggúa mesálor torore hár eggúa Ruáingga koume dekór. Ehón digital zomana de étolla bóliyoré sekene sekenor mamala fura Arkanor mazé hoóre ki ódde, hoóñtte ki ódde, noódde, bekkún duniyaré zanor. Sekenor hóbor, sekene 2012 ttu dóra loiyóre aziya foijjonto ho bosór óiye, 12 bosór ottu beci ói giyé goi. Buijjó né? 12 bosór tuáñre beci ói giyé goi, Rohingya koume video proof or sáñte, buijjó né, foto sáñte hañdi hañdi Rohingya koumor uore hoto kisimor zulum ódde ín bekkún mora lac dhoilla bodhoilla duniyar muntu aiyér. Buijjó né? Duniyar hon deccáne action loiyé dé, hon Rohingya koumor hon leader goi action loiyé dé, Rohingya koumor uore zulum soli aiyér dé íntu zora borabor hom ki óiye dé, añáre ekká gorí tuáñra hoó sai. Haré buzá foredde, hone goríbo dé, tuáñr leader honnúa? Buijjó né, hás gorí zetará añáráre hóbora hóbori ín diyóre hoóde asé, añárar leader ókkolore, añárar mamalagín ekká zano, en hoódde ítarare aññí hoóidde, buijjó né, hás gorí aññí onoráre hóraf hoóidde noó. Buijjó né, onorá Allar uore tobokkol goríyóre itarár uore acá borosa rakó. Buijjó né, lekin itará dagabas. Buijjó né, itará dagabas. Mogore brother hoiyére mane dé endilla. Mog loi mili táka foribó, Mog loi mili ham gorá foribó, en hoóde endilla. Buijjó né, aññí nize hoóidde noó, fura Rohingya koume fottí ekzone social media estemal goró dé ín bekkúne zano. Buijjó né, tuáñrar uore aziya eggún zulum sitom ódde ín, aziya Mog bagire, engori Mog bagi Rohingya koumore zulum goredde, ítarar torfóttu Mog bagire terrorist hoiyére estemal goijjé dé nái. Buijjó né? Toi ar bola zoruri zana foredde en hoódde hoilé dé Mog bagi loi military loi maramari dedde éçe Rohingya morer en hoódde. Moge sai siti Rohingya koumore maredde yían nohór. Buzí faijjó né? Toi háire aññí ítarare honó iya, tuáñra zetará niki acá borosa gorí táikko dé asé, honó leader nái. Tuáñralla honó leader nái. Honíkka tuáñralla kessú noó goríbo. Gorédde hoilé to honíkka añáre dahái do. 2012 ttu dóra dóri aziya 12, 13, 14 bosór tuáñra report de fottí din zanor video sáñte, foto sáñte, fura duniyai dekér zaner. Buijjó né, action lodde honókkan asé né, Rohingya koumor uore zulum ódde íntu zora borabor homedde asé né, Arkanor mazé tuáñra hoó bekkúne. Yar age military goijjé, ya military loi Mog loi miyai gorér aró double, din bodin aró bari aiyédde asé dé zulum Rohingya koumor uore moredde beci asé dé. Ek hotá nisfo nabud borbad hobo ói zargói dé yían dé asé dé. Toi étalla hoóidde barit ekkán juab. Tuáñr leader óilde tuñí nize, tuáñr góror mazé, tuáñr family mazé zibá dhoóñr asé, duáñla asé, maiyafua óggoi, morotfua óggoi, baf óggoi, fua óggoi, íte be leader de, tuáñr family r báfa tuñí báfo. Buijjó niya? Rohingya koumore, fura koumolla báfo en hoilé honikká ín fosón nogoré. Étalla tuáñr family r báfa tuñí báfo, tuáñr family r báfa tuñí báfi nofaró de hoilé mori zogói, ar honó rasta nái. Tuáñr family lla bóli ar zone zan nodibó, foran nodibó. Buijjó né? Arkanor mazé ziín foran dedde asé, ítarare tuáñra foran, mani hí nohó, ítarare manúic bóli nodó, gonoto kessú Rohingyaye. Buijjó niya? Tarár sáan nodó. Buijjó né? Ítarar foran ítara basók, tarár fuzi endilla tará basibógoi. Tuáñrattún endilla dahá za aziya asó eçé, fothó dekódde yíanor mazé gura dekódde Mog bagir fua, dudór fuaindor dhílla wa. Ítar fisóttu Rohingyar morotfuain hozon asó só. Buijjó né, eçé Mog hozon, ítarar bútore Rohingya hozon, morotfuain hozon asé só. Tuáñra zudi endilla híjra boni zai faró de hoddé hoilé, endilla foran inkalla táka foredde. Ar haré bisar doódde, hon leader e, hon duniyai bisar gorédde, yían ar ki hoó sai. Étalla hoóidde, tuáñr family re tuñí basó, tuñí no faillé mori zogói, furai giyói, hotá ar bari nái, lamba hoibar nái, buzáibar nái honikkáre. Óit fare mori zogói en hoóidde, honikkátu guccá lailé lait fare. Endilla ín óile ók hotá hoilé guccá beci laibo. Buijjó né, aziya Mogor eçé, Mogor guri guri fuain uddúa só, buijjó né, video mazé daháidde hátiyar dóriyoré. Mogor maiyafuain de dholainna dibolla, ottú duniyar muúntu dholainna dibolla, Rohingya koumoré basailá fán gorí nathok goríbolla, drama goríbolla. Mogor maiyafuain uddúa moidanot hátiyar dóri lami giyé goi. Buijjó né, Mogor hoicca gura bura morotfuain bekkún lami giyé goi. Añára Rohingya koum ká, eçé hudún video niyele de eçé tuáñra saiyó na ya. Buijjó né, gura gara fuain adde maiyafuain hozon, hoicca hoicca dhuñóla morotfuain hoduggún asé. Buijjó né? Aziya Moge keéngorí farer, aziya dhaire Rohingya koumoré Mog bagi guli dóri dóri óre ek zattú zan loi zadde eçé, howa Mog dekíba, Rohingya hodún morotfuain dekíba saiyó na tuáñra. Buijjó né? Te ehón Arkanor mazé hátiyar dóroiya, nizoré nize basabolla hátiyar nái, hátiyar beci asé. Arkanor mazé Rohingya koume hoi fare decóttu hoódde asé maincé. Buijjó niya? Lekin dóriyoré ham goríbolla, base, nizor koumolla, nizor family re basaibolla toiyar nái. Te no táile tuáñr family re tuñí basai no faille, tuñí haré bisar doódde, bisar doódde 2012 ttu dóra bisar doón no né ba aziyol. Buijjó né, bisar doór report zanor action lodde asé né, ki, duniyar dhoilla boroilla court ókkol ziín niki asé de asé, bekkúnor mazé bisar soler no né. Buijjó né, Rohingya koum bekkún Arkanor mazé nisfo nabut ói mori zaigói baade ítara zodi bisar gorí de den hoilé, te bisar loiyóre faida ki asé? Buijjó né? Mani ki no hoó, Rohingya koum nai ói baade faida ki asé? Ódode kessú Rohingya biyari ókkol ziín niki asé de asé, ítara fakká zukká yían loiyóre to tará faida tulibo de yían asé de. Tuáñra Arkanot ziín niki asé de asé, tobá ói zaile mori zaile bisar faiba de faida ki asé? Étalla hoóidde, honíkkare bisar dibar nái, bisar goríye dahá no zar, no gorér, tuáñra dekíle añáre dahái do. Buijjó né? Arkanor mazé Rohingya koumor uore zeggún zulumor video saá asé, digital zamana hísabe fura duniyai dekér, fura duniyar media ókkole hoódde asé, honókkan dec nái no zane de. Buijjó né? Action hone lodde asé, basadde hone asé Rohingya koumore Arkanor mazé. Buijjó né? Yar age zendilla zulum óilde asé, yar tar aró bec bec ódde be asé de. Buijjó né? Hás gorí guccá laile lait fare bái enol. Étalla hoóidde morotfuain bonogói, Mogor maiyafuain ódde só, maiyafuain morotfuainor hotá bad do. Buijjó né? Maiyafuain ódde muúntu aiyóre duniyar muúntu dholai no dedde, no dekór video gorí gorí ore basai lofán gorí fuain tuain kulot loi loi drama gorédde. Ítara farer, tuáñra kiyá no faror? Buijjó né? Te hás gorí guccá no óiba enol. Añí guccá bolla hoóidde no. Buijjó né? Ar bordac no aiyédde ba aziyol to Rohingya koume acá borosa har uore rakó de. Hóbora hóbori ekkán video ekkán mamela ekkán loi, hóde yián añára leader banai, ítara zano, ítara zano. Hon leader zanaitam? Tuáñr leader tuñí tuáñr góror mazé. Tuñí zibá dhuála morotfua asó, ekzon, duizon, fañszon, tuáñra leader. To honó leader nái. Buijjó né? Ítarattú nolar hók Arkanor. Ítarattú citizen asé, ze decót asé decót. E górot building asé, gari asé, fuaindóttu citizen. Bála bála mozar mozar hái hái, fini fini óre fonná forer. Taráttu Arkanor hók lage né ki aijja? Taráttu laitó buli óre duadi gorí, no ladde, taráttu duadi no gorédde. Buijjó né? Aijja Mondur mazé, doijjar hañsar mazé, hoddún maa boin ókkol só, mori óre keén keén ói zargói, hána fina nái, kessú sára. Buijjó né? Añí hotá hoóidde iín fúni baade kessú to duk lait fare, kiyólla añárar koume ók hotá zari no fare de uá. Te ekkán hotá buzó, 2012 ttu dóra bisar dite dite honíkka bisar no gorédde dekóro, bisar no gorédde dekí baade góror mazé dhuála beçain fuain táki baade tuáñr maa boin aindóre mari félai faredde hoilé, izzot loi kélai faredde hoilé, ó zodi aijjó foijjonto bisar diyat tákodde hoilé, toi tuáñr dhuá íba hazot no aiyé de hoódde hoilé, kiyólla endilla dhuá iín táka forer, kiyólla endilla family lla tuáñttu sinta gora forer, tuáñttu sinta tákito buli sóiyi, tuáñr family lla buli tuáñr family re tuñí basaitá. Buijjó né? Aijja Arkanor mazé nizor family re adde nizor fura koumore basaibálla buli kucíc gorédde endilla manúic asé already, onora dekór, foittó din nizor jan diyóre nizor koumolla buli óre kucíc gorédde yián. Buijjó né? Aijja tuáñr mout zodi no aiyé de hoódde hoilé honódin tuáñr mout no aibó, kessúye dhora de yián, hóde eçe zaile hóde mori zaiyum boi. Buijjó né? Aijja Moge keéngorí gorér gura gura fuainde dhoilla boroilla. Te étalla hoóidde bái, enol ók hotá zari no faro to, kessú to duk laibo, añí hoiyum de yiánor mazé. Dhuála táki baade zodi aijjó foijjonto maincóre bisar diyat tákodde hoilé, honíkka bisaró no gorédde hoilé, buijjó né, tuáñrttu tuáñr family lla ador asé de, furani asé de, yián de dahá no zar. Buijjó né? Háir hotá lamba ói giyé goi bái enol, arekkán kessú Malaysiar hóbor asé, yiánor mazé zodi añí hoóidde hoilé lamba ói zaibo goi, arekkán hóboror mazé añí yián zanaiyum incállah. Assalamu alaikum.